Inik, kanina lang ma'am, kanina lang, para ni sa imo ma'am. Ano? Ayun, alin. Mamaya na lang tayo ano ma'am. Feeling ko broken si ma'am eh. Sige ma'am. Later na lang ma'am. Ayun, ma'am, wala kasi kaming do I have to cry for you? Gusto niya kasi ng do I have to cry for you? Ano na lang, ma'am? Ano na lang, ma'am? Ba't ka umiiyak, ma'am? Bakit? Nanginanakit ka ba sa mundo? Bakit? Bakit ka umiiyak? Lagi iyakan ka ba? Etong song na lang, ma'am, para sa'yo to, ma'am. Sige na. Sige na, ma'am. Wala kasi kaming, Ayun. Mahinanakit kasi si ma'am. Mukhang hindi okay si ma'am. Ayun, later na lang tayo, ma'am. Mag-jump tayo mamaya, ma'am. After sa amin set. Mamaya na lang, ma'am. Ito na lang next one natin. Ayun, ayun, ayun. Anisa dere, ma'am. Ayun. Mama. Ayun, ayun. Sorry sa inconvenience, guys. Yun, sabayan niyo ako if you song. Daliagan sabay-sabay! Ngunit kailangan na sabihin ang nararapat na hindi na. Sabay-sabay! I love